แต่สมัยเป็ดนิลิตัวมาหินเป็นซอนก็รับที่หินเป็นลำเทปักหลังตุ้งมาแล้วเป็นเนาะปีนี้อันนี้บางเกMP อาเคให้ฮอร์เรนซิงเบย์พันจีนี่โลฮัลังลิโกสันมุนิดมาบางเกอินุด MP เซตซีอินุดลำกันจริงๆเด้งจีนี่คอมเมนต์ตัวนี้ก็สารพิมารเป็นจะปังบาร์บอมเมนต์ตัวนี้ก็เห็นมีพี่เป็นจะปังบาร์บอมเมนต์ตัวนี้ก็โซ่คอมมานด์พันอิงจามุปออินุด MP อาออดเกจโจมุนิดเกลับปุซอนเกกาลีเดนังจีพอลฮัลังลับปุกาลีเดนังจีพอลสุดท้ายไม่นอนบางเกแต่จันทร์เซมิลบางโซ่นางลิตัวมาอัดชุบเป็นลิลำกับปักหลังตุ้งละเป็นโลอิลตัวซองก็รับพิโซเซพันอัพห้องโลke damtang apor to lam cepak lar pen tum rat cariang bongjong si komane pen non jaya ka thar APHLC BJP ASD nang kupi ma lam cewari cewar ustamil tum song kor apni tum ke pini arnian ta neutral body as independent body sil tum ke do pini arnian ta tum rat cari long tum son ka che pok dun poke tum pini arnian ta avelang seta me alang li bang ke pilo kaning je bang ke difu hitilong reng angjang ka che song la bang ke ingcham tumpu nang kaning je kopi kama thame nong kaning je ni tum la bang betin la bang so ingcham apu bang jaya ka thar bohla bang ke to ingkora phi men sung nor le pasama la ke keng le balam pen bangke la bangke so ingkora phi ma sik ke jong dam lo mane song kora phi tum sik ke claim ke dam posin nil tum sik claim la pen hala su ke claim ke dam kale komane muka joy jay ka thar nil tum hanange toy kali la pen komane jay ka thara joy nil tum ke claim ta kali ya phong le tum kaning je jay ka thara muni da ke hala sot ke nil tum ke claim ke dam lang che ram den alang le ha sot ke ASDC along si do lang claim bom lang nil tum lang che pok kon de lang stame labang so jaya ka thar pan APHL siang bong la tum bong lam ka chewar kacar bolong ka ta nili tum pan siang bong nang i bong nili tum nang jok pan apuson se long sta me nili tum bong ka thang nat la puson kacerap la puson ke nili tum bong ke ave la pen inut MP se la puson alam kaning je ke la ke therak me melam alang lita arnisier ni ke ingnama ajo alang lita nang lu lo ke aparman longli aparman puse alang lita nang lu to la sonak thaksin nili tum ta song ko ra phiso se tum mang nili tum ta karbia ke tum according to six dula mangso tuta constitution in halal bangso teng ke claim ke nam nangji ke claim kapang kre iltum apang katuning ri memon nama lo kapa jiran da pini ani da ke claim ke nam mangapang kre belon claim clear lo ha 1951 ben pini ani anta alang litum nang claim clear claim nangji porlo ste hala bangso ke claim clear ongo potsi alang litum mang therak thegi mani pu bangsa joni sum kiring angjang che songnang klo manipur long sarpi martum ring angjang che songnang ko people alang litum ingcham lo mate manipur long alang litum ring angjang che song ke lasona thakse alang lita arni siar ni ke khei long ria farman pu Horensing Bey ta ingnama julut lo ingnama jo kilot alang taman ingcham se alang ring ingnama jo kilot lo alang lita khei long ri kacerai komje phanse alang lita ingnama jo arni siar ni lunang koklo nilitum stame song ko raphi so se tum ta nilitum ta arni siar ni ke reng angjang ne chesong nang koklo khei long ri reng nang ji khei long ri tang nang ji cerai kom nang ji pu kama thani sil tum ta reng angjang ha tami chesong nang koklo lapen labang so chunche pune ke bang jilang arni ta nilitum labang so ka chesong mangke an so system pangtang an so sil tum labang e patu pon thulang